Sop. Hey, Shaw. Sop. Hey, Shaw. Sop. Who is Sop? Inimesed on harjunud suhtluses pankadega eitava kõneviisiga. Pankasid tajutakse jäikade asutustena, kes ei pinguta kunagi selle nimel, et kliendile vastu tulla. Väikese koopanga võimalus hiiglastega konkureerida on mõjuda teistest vastutulelikumana. Tahame, et inimesed teaksid ja tunneksid, koopangaga saavad nende soovid võimalikuks. Tere tulemast Rahnu saarele! Varem oli meil oma plaanide teostamiseks kaks võimalust. Paluda appi proua Kuldmukk ja pojad või mängida lotot. Aga nüüd, kui meil on oma pank, leidub saare arendamiseks ja siinse elu edasiviimiseks palju kindlamaid lahendusi. Ja kõik on palju rõõmsamad. Elus võiks olla sagedamini nii, et mida tahad, seda ka saad. Coop pangaga saab. Coop pangaga saab eest ja Coop pangaga saab. Saab tehtud, saab puhata, saab liikuma, saab hea intressiga, saab rohkem või vähem. Võrreldes eelmise aasta kampaaniaga, mis kasvatas väikelaenu müüki 90% võrra ning kinnisvara tagastisel väljastatavad laenu 136% võrra, suutsime numbreid veelgi kasvatada. Väike laenutaotluste arv võrreldes 2018. sama perioodiga suurenes 26%. Kinnisvara tagatisel laenutaotluste arv tõusis 20%. Hetkel kõik. Mina tänan.